Алагиры Толстойы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕн сӕ бӕстыхай у ныккӕлыны вонг. Нӕдӕр дзы хъармгӕнӕн системӕ кусы, нӕдӕр дондзӕуӕн. Уӕттӕ ӕнуд, къултӕ хъуына. Пъадвалы та ӕхсӕвӕй-бонӕй хӕфсытӕ сӕ бухъцарды зарджытӕ кӕнынц. 12 азы размӕ бӕстыхай банымадтой кӕлӕддзагыл, фӕлӕ ма дзы адӕм ныр дӕр цӕрынц. Баххуыс сын кӕндзысты ӕви нӕ, уый нӕ зонынц. Хицауады дуӕрттыл зилынӕй бафӕлладысты. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат фембӕлд цӕрджытимӕ, аныхас кодта бӕрнон адӕмимӕ. Цы дзы рауад, уый уын ӕвдисӕм. Ахӕм хӕстӕ адӕм рагӕй кӕнынц. Толстой уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ дыууӕ дихы фесты. Иуты хъӕуы ног фатертӕ, иннӕты ӕхца. Алагиры бирӕуӕладзыгон хӕдзар 2006-ӕм азӕй фӕстӕмӕ нымад у кӕлӕддзаг хӕдзарыл. Фӕлӕ уый бынӕттон цӕрджытӕ нырма фарон базыдтой. Азтӕ цӕуынц, хъуыддаг та нӕ ивы. Ахӕм уавӕры куыдз дӕр нӕ фӕцӕрдзӕн. Адӕм просто тыхсынц, сӕ уавӕрыл тыхсынц, причем тут хъӕддаг. Адӕм ссардтой хӕдзӕрттӕ, хцатӕ нын загътой, мӕ бирӕтӕ нӕ лӕууынц уыйбӕрц. Ма цы фӕстӕмӕ исын сӕ квартирӕтӕ, ӕви-тӕ сӕвӕрынц фӕстӕмӕ. Ӕз дӕр ссардтон 840-кӕй, мӕм нӕй нал дӕттынц. Хӕдзары къултӕ иууылдӕр афазты, пъадвал та къӕвдадоны бын фӕци, смагӕй дзы бацӕуӕн нӕй, адӕмӕн сӕ сыхӕгтӕ хӕфсытӕ ӕмӕ кӕлмытӕ. Мидӕмӕ куы бацӕуай, уӕд уым дӕр хуыздӕр нӕу. Мӕнӕ трещинӕтӕ радтой, мӕнӕ ркалдысты, мӕнӕ нӕ уынут. Афтӕтӕ, ахӕм хӕдзӕрттӕ нӕм бирӕ и. Невозможно дзы у цӕрын. Мӕнӕ сывӕллӕттыл тыхсынц фылдӕр. Сӕ сӕрыл куы рхауа исты. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзар у раздӕры заводы ӕмдзӕрӕн. Куыстуат дӕс азӕй фылдӕр нал кусы. Къуындӕг бацӕуӕнтӕ ӕмӕ фатертӕ. Кӕм ӕрлӕууай, уый дӕр дзы нӕй. Адӕм фӕдис кӕнынц. Ам кӕлынц къултӕ, царӕй дон бынмӕ лӕдӕрсы. Асинтӕ дӕр иу ран нӕ лӕууынц. Цалдӕр азы бынӕттон цӕрджытӕ цӕуынц ӕххуыс агур. Фарстайӕн, кӕд нӕм фӕкӕсдзыстут, дзуапп нӕй. Алагиры районы администрацийы зӕрдӕ бавӕрдтой, тагъд адӕмӕн баххуыс кӕндзысты. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй сӕ ногтӕм раивыны федералон программӕ ацы аз кӕронмӕ ӕххӕстгонд хъуамӕ ӕрцӕуа. Кӕд Толстой уынджы хӕдзары цӕрджытӕ дӕр рухс фениккой, фӕлӕ сын ног хӕдзӕрттӕ самайын нал рауайдзӕн. Арӕзтадон куыстуат бадзырдӕй разыйӕ нӕ баззад, администрацийы джихӕй аззадысты. Ныр адӕмӕн ӕххуысӕй зӕрдӕ вӕрынц, фӕлӕ, дам, уӕхӕдӕг ӕмӕ уӕ хъару. Абоны бон цыдӕриддӕр гӕнӕн ис гӕххӕттӕй, уыдон ӕрцӕттӕ кодтам, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм республикӕйы фӕрӕзтӕм. Куыддӕриддӕр нӕм, куыддӕр нӕм ӕрбахӕццӕ фӕрӕзтӕ, афтӕ райдайдзыстӕм мах фыццаг амалӕй уарын ӕхцатӕ. Фӕлӕ цӕрджытӕн сӕ фылдӕр разы не сты, администраци сӕм сӕ хъус куыд дары, уымӕй. Цы хца сын хъуамӕ радтой, уыдонӕй хӕдзар нӕ, фӕлӕ зӕронд сара йеддӕмӕ ницы балхӕндзынӕ. Афтӕ зӕгъынц адӕм сӕхӕдӕг. Нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады министрады сын ныфсытӕ дӕттынц, паддзахад куыннӕ хъуамӕ баххуыс кӕна, ӕрмӕст, дам, бабыхсут. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы ссыдис ӕрмӕстдӕр фондӕй, фонд кӕй хонӕм, уымӕй ссыдис ӕрмӕстдӕр 10,20%. Цӕй тыххӕй иннӕ ӕхцатӕ ссӕуой, уый тыххӕй мах абон Мӕскуымӕ хъуамӕ арвитӕм гӕххӕттытӕ, цӕй тыххӕй иннӕ хца дӕр ссӕуа. Куыддӕр гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнӕм, афтӕ рацӕудзӕни, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ уыцы хца ардӕм ссӕудзысты, ӕмӕ уыцы хца мах ратдзыстӕм районтӕн, уыдон та сӕ уже дӕтдзысты, хӕдзар чи аразы, хӕдзӕрттӕ чи ӕлхӕны, уыдонӕн. Министры хӕдивӕг бӕлвырдӕй дзуры, цӕмӕй федералон программӕ сыххӕст кӕной, уый тыххӕй иумӕйагӕй радих кодтой 383 милуан сомы. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнынц республикон ӕмӕ муниципалон бюджеттӕй, стӕй цӕрӕнуӕтты-коммуналон фонды фӕрӕзтӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг банывыл кӕндзысты. Цыдӕриддӕр гӕххӕттытӕ бадӕттын хъӕуы, уыдон сымбырд кӕндзысты ӕмӕ сӕ Мӕскуымӕ арвитдзысты. Ӕрдӕгпырх хӕдзары цӕрджытӕ та уӕдмӕ хъуыды кӕнынц, дарддӕр ам куыд цӕрой, ууыл. Тӕрсынц, сӕ адзал дзы куы ссарой, уымӕй. Гогаты Марат, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.